Redemptor mundi Deus, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, Sancta Dei Genitrix, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Mater Christi, ora pro nobis. Mater divinae gratiae, Mater purissima, Mater castissima, ora pro nobis. Mater inviolata, ora pro nobis. Mater intemerata, Mater amabilis, Mater admirabilis, ora pro nobis. Mater di boni consilii, ora pro nobis. Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo prudentissima, ora pro nobis. Virgo veneranda, ora pro nobis. Virgo praedicanda, Virgo potens, Virgo clemens, ora pro nobis. Virgo fidelis, ora pro nobis. Speculum iustitiae, sedes sapientiae, causa nostrae laetitiae, ora pro nobis. Vas spirituale, ora pro nobis. Vas honorabile, vas insigne devotionis, rosa mystica, ora pro nobis. Turris Davidica, ora pro nobis. Turris eburnea, domus aurea, foederis arca, ora pro nobis. Dea nova caeli, ora pro nobis. Stella matutina, salus infirmorum, refugium peccatorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, ora pro nobis. Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcharum, ora pro nobis. Regina Prophetarum, ora pro nobis. Regina Apostolorum, Regina Martyrum, Regina Confessorum, ora pro nobis. Regina Virginum, ora pro nobis. Regina Sanctorum omnium, Regina sine labe originali concepta, Regina in caelum assumpta, ora pro nobis. Regina sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Regina Pacis, ora pro nobis. Regina Familiae, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Exaudi nos, Domine, miserere nobis. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio onnipotente ed eterno, a noi che veneriamo solennemente l'integerrima verginità di Maria Santissima, concedi di poter ottenere per sua intercessione la purità di spirito e di corpo, per Cristo nostro Signore. Amen. Alzate il fascio. Questo cuore, notte e giorno, notte e giorno io penso a te. Evviva Maria, Maria, evviva, evviva Maria, evviva Deo. Quando il sole è già lucente, le colline